Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya OCN Channel. Saksikan video saya berikut ini. Semoga bermanfaat dan selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video saya kali ini teman-teman. Jadi sepeda motor ini, ini kita on kan dulu ya teman-teman. Jadi di starter tak mau dia teman-teman. Di starter tak mau. Lampu-lampunya pun tak mau hidup. Biasanya ada. Hidup. Lampu sen pun juga tak mau hidup. Jadi mati semua. Klakson. Jadi semua mati. Jadi penyebabnya itu ya teman. Tapi ini satu teman. Coba kita engkol. Sip. Kalau di engkol hidup dia. Oke. Ini udah on. Kita engkol. Jadi kalau di engkol hidup dia. Tapi ini mati semua. Lampu-lampu, klakson. Starter pun tidak mau. Tak mau hidup. Lampu. Jadi tak ada yang hidup. Jadi apabila terjadi kepada teman-teman, jadi masalahnya tuh di sini teman-teman. Di sini. Di sekring. Jadi ini ke sini. Sekring dari sekring ke dua nih. Pemutus arus ke baterai. Itu sebabnya lampu-lampunya bukan putus lampu-lampunya, arusnya tak ada. Jadi ini putus sekringnya. Ini udah parah nih teman-teman. Lihat teman-teman. Itu dia. Udah terbakar. Sip. Jadi sekringnya teman-teman. Ini murah nih 1.500 nih. Biasanya terselip satu di sini. Ini udah terpakai. Udah habis. Ini ke baterai ke bawah. Di sekringnya. Ini udah lengket nih teman-teman. Wah, keras. Terbakar nih. Jadi kita buka. Lengket teman-teman. Nampak teman-teman. Kita tanggalkan ini. Lengket. Jadi kita tukar nih sekringnya teman-teman. Ciri-cirinya lampu mati, klakson nggak bisa. Jadi inilah. Udah parah nih.
terbakar. Jadi kita gantilah teman-teman. Sekalian beli ininya. Ini udah lengket nih, nggak bisa pakai lagi. Nampak teman-teman? Nah. Kotak sekring terbakar. Sip. Kita beli yang baru aja nih. Putuskan. Ini dia teman-teman. Jadi kita beli ini. Nih, mau dia lagi. Udah lengket. Jadi sekringnya teman-teman. Jadi kalau sepeda motor teman-teman tak mau hidup lampu, klakson, tak bisa di starter. Ini sekringnya nih, pengamannya. Bisa lah ya. Udah lengket dalam tuh teman-teman. Nah, ini dia. Terbakar. Oke, kita beli. Ini 1.500 paling. Sip. Sip teman-teman. Tapi yang penting dia bisa hidup. Walaupun tak pakai sekring. Jadi bisa kita beli aja nanti. Oke. Nah, ini dia. Kita bawa contohnya nih. Sekring sama kotak sekring. Sip. Yang penting dia bisa hidup. Tak pakai sekring. Menggunakan kol aja. Oke, terima kasih telah menonton video saya. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Nantikan video saya berikutnya. Wassalam.